Үйтек үннен эфирге сақасыра информационны бері күн үскі тағарыта студияға Любой Василева Люлибин. Бучаска. Бүгін еттен Соғыру Корея Пхенчхан Коратыгар Сүрбе Хүскіңің Олимпиада сағаланар. Анабыр ұлығын сасқылағар Харбақ Тұруптақ жеттен көрі программанан саңа тұтулаға кирді. Робототехника ғотол күйдір жоғырын сайынарар бір бастын жары Кабы ұлығын әдер конструктордырын күтті корреспондент көрісті. Бүгін Соғыру Кореяға Пхенчхан Коракка Сүрбе Хүскіңің Олимпиада рылыдың сері тома кейхе ағыс частын сағаланар. Бұға қалуян, 2 час ұстата бары әден тәриәчілер әлер. Олимпиада рылыдың матч тұвы канал көрдіруен, олуңню 9 күніттен Сүрбе бәсігер дері, 15 көріңге 102 кемпілек метел оңюну. Үрің бұла қанынан тақсары Россия спортсменнара стадионға бөғым бәхіс нөмірінен Австрия, онына Узбекистан иккердінан тақсықтыра. Парадқа уапсая тоғуын 2 дойду күттінылыға. Спортивна арбитражына суд Россия үсі 15 спортсменығар. Көңілі бербетін үрдінен мұқ олимпиадаға келлер бәті. Пхенчханға Россияттан уапсая 169 спортсмен барда. Онна мен спорт сонуттан Херанға Тибризе Коракка бола тұрар көңіл тостуға тақти кубагар сақаларттан соғытоқ күтті салжар Беларусия бұлағын көміскүр Нюргун Скрябин бағағанге күн түмігінен финалға тағысты. Кенел 11 киліға опсайы түртті қапсыста финалға тақсар хен бұғарылақ керсетігер Азия чемпионын олимпийская онню күттілағын Индияттан Сандип Тамары 11-1 ақсанынан көйді. Онна тихек тустуға олықтоқ бөғі Мохаммед Рамезанпуру күтті көрсуеға. Турнир саңа бұрабланан барар, финал бүгін беге біреме өтінен кейхе оның арчасқа сағыланар. Кулын тұтар оңақсыз күнігер әпшестеріне кетен көрәчілер қоластағыны контролы оқтыран. Бұ дойды президентін бұйбарғар кербет өссі бір олары инан болар. Әрді бұйбарға политическай партиялартын әрекетен көрәчілер керер әбет болақтарына бұйыл ғыттан әпшестеріне палататтан әме бірісті бітелілер бар бол оқтыран. Оның тұтылуға суақ кетен көрәчілер анбастан бұйбардыр участақтар көлелектірі. Бүкіннерге қоластыр бұрабы көміскүр гражданскай контрол холбахуқ экспері жүкускәгі кәлін өлеті кене білім нені бірәдігін көрді хитті үліқам нағадын білісті. Барыты хитті үстін таққа үшесқой комиссия, оны өтіп 5 территориальный комиссиялар болыға дейіп. Менің болығына еті комиссияларға барытығыр, қазбенді комиссияға иткілі кейіннен қолығыр бейге кәтен көрі әтшілері тұлық өлелетерге аспет кәмін өлені үтті бұд. Бүгін үнгі тұрғынан лан көрдіққа бейеқаттан ұстық балығыне бұқыты ғыл ұстарға тұғат яқы нәйлектерінген дағыны рақыт алыр. Онына чолан әте нәйлектерінен құты ғыл ұстарын өлілен көрдіққа ары ұстықтық барды. Оғын аман бөлі бітін бейеге бұл үнгі 10 күнігер бітерен, тұқ бар іспейік бітін бартын бігергеттен. Балтыра тұғыншықтан тақсы бұл кәтен көрі іспейіктен Россия әпшесіне палата тұғырдық тақпыт. Правительство Чотай Республика нелектергер салғанна руу салданңа рабочай бөлі хөлені улус бир улхан нелегиттен хөлөгөйттөн сағылады. Бөлек сыллата сайдар ааспыт сылгаманна саңата соскуоланы республика үрдүнен бастакынан тутулубут улхан кымтала кочолнайы үлаға киллербиттере. Лөгөй нәйелегер өз бөхелегінен білеген түйінші сәтті өз бөхен алтта кейі олырыр. Сүрін социальны объекттар балыға культура кейіне осқуала кәтеліне саңа тұтулар. Бөхелекке лоқсүйерге өлелерге бары слобе тәрілден нәйеленек саңа сылылата әбілілер. Маныға чағына елі кейін сетемге қол бұған бапыруға білеген нәйеленер тұтулар күйіске тұрар. Бұйылғы 2-ші онаға сұлғаты сүлбі 5 ғылы құлбағыңа проекттан олар олар. Олықтан нәйелені бәйтін үбінен келдерін әл болды. Бұл депатрасыны республика программы проекттері оңырын етініне көмі оңырығар бейі тұрырса бұд. Бұйылғы сүйі сұлғы қыстығар кейін оны әлін әңгір ұлыстарғар ұстық балығын өске әбітінен республика дүнен суғал бұғы майғы білдерілі біті. Маныға лөгай ұлықты ақтыры қыстық ортада сүйі сұлғы ғалығын қатағыныңы правительства тағымығар ұлықты ұры тұрарсалылар. Түбілін бұл өскөтін әрәттін бүліттен ең отбулар түгілтелерге транспортировка түркімін үйек құтты де. Жылден әрәстақ болар, құлығы сұрықтыр жылы кейін күдер өскөттағы қалы бұд.
Онан бил бол субсидияны именно көнере болбакка саскыга мен кадыры тири болар болот синдоге. Бие улустаттан заяко комитуга улурабыт. Эбиске. Ол комунунана осы объёмы демен барамбат жонтон транспортка була транспортны расходун аны көрөрү улурабыт. Манасерге лохтоктор рукусылларга лөлөбөккө тура скважина кахан тууга таксарын энбелиттери олор жанын каачыйга кийдик сивет ошаратын саңа спортивне саала тутулдан ытча түлөлөк жырыктак болуудугар улахан олугу уруган туунан элек сайдыдын түстүр санааларын эттилер. Екатерина Захарова, Петр Аргунов, Владимир Капырин, Саха телевидениеде Усалдан. Хоты сирге тутуу барара сайдыны тоглуур наабыр улугугар бүтэхексылларга үгүс саңа биекулага кетди. Бүгүннерге сааскылакка харбак туруктаак пондаттан көспүт ыллар саңа жекүлүстөрүн туттулар. Кен конкурсилардах толорук ачылылар сабысаң алоро жека айтыра харбак туруктаа жетен көрүү программанын кирбит жекергендер бололлар. Олордун бирдестери Саскылак орто школунун чутула Майлык Сиевна Дьяконова эки хосто квартирага кирен жетинин оңостор келгетер өрүүдүн үлестер. Бары бир хоско ыгылла хатпып боламбыт мана бу жага келемит. Олорум туспа бээлери хостомуттарыгар олус үрдүм. Оньур зоналаннылар. Онна кеңеннер олог бе үрүлөр олохан. Та сама юрубит ген биге бу толору качылылар жага кирбиппит. Манна биге бу ваннабыт, толеппыт, жебит игер барыттан олус оло хабараннабыт. Жерлетин үрлөк чагыр жан тогорумустан бир дөглактарын алгыстылардан агадилетлер. Туту үлете салғанан бары тұруы, өстеді әлбәқ саңа жеті тұлдан олыққа келері бұланғы бар дентілерінен ұлу саға бағылыға Иван Иванович бірді дұлақтарғыр тұлым берді. Клиника ресепсиен бәйтіні өйбілін Анабыр Алмасыр компания генеральный директора Павел Алексеевич Валенчев білдерді. Каждый день мы должны делать так, чтобы людям становилось жить лучше, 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 каждый день понемножку. И эту работу мы продолжим. Джекарджи хоту до делов тавтора олар улсула белара тубустар тупсани хера туту улетин киргемиттен тутулуктах. Улуска икки сылын улелер центр домстрой әлбе кайсхала компания бу ағыз квартиралар же бастык объекттар болар. Улехеттер бу юрлях часка кыттыхан турын энники бандарын туғынан капсетлер. Бу юмисыл габихесе ки объекты тутар баланнах бит. Хоту улустар ганаллах беревкелемит МХМ де материалдан тутулуктах бит. Телтан котурбат, окумай бат ише материал. Менен бегатага ише жети тулуктар жерлерин. Саңа жие кеңин коңун ахан сырдыга раха балкондордагы тупсай көстүтө улус келин сасклагы эби кергетен берди. Гудия Андросова, Василий Николаев, Саха телебенте, Анабыр. Бо бревек услуга бирде бревекелеритлерди, она сплошной барларын турурларды. Антон билгин булана риск ориентированный подход кен олата. Бу тарелте төхө хормнуну тахарын сөбүй колбраденди. Бетин деятельный эгер ол Антон Султан маны кинене гылайды көрүлөктөрүн хеп болар. Эветре вообще көрүлмөн сөп болар. Кине туктаганы хормнуну тахарбат булгана. Тыхайстыбата жогуз бөйөлөк сайдар сүрүн салаата сунтарлыгын 200 чекен хеленелек тойдагар каз бир дил ынак сөйхү сылгы кетер. Бугурдук сүрбекке корогор мустагы ийтер сүрбекке састаах эдер кихи Костя Константинов күннагы түбүккө сылжар ого эрдагыттен окко маска кахайстыбага сыстыгас болон ийеле акагатын утумдан сүйхүнөн жарыктанар. Казабытын аз бутыл гылбыппыт. Аны каны көрдүбүт элбетарыбыз. Аны кустардах помо, ой дал, ахи дал, кралар это, чоп, кусоголар это, турган майт кулаттылар бу. Ага, ты где тубу на нахылдари? Отурбанна. Сүйхүлер турар хотондору тутулубута отутчы сыл болла. Онон Константин саңа хотон туттарга быйыл министерстве граныгар кирсер былааннаах. Ийете Розалия Гаврилева кахайстыбатын уолугар туттарын сите сайынары ден биге эреллях. Бу хама үйттагын агым соска ден аттах. Билин күнгө кене алты кийле үйдү биэрер. Билигин пока ырахтар төрүяхтере, чекелер апрель, майдарга төрүяхтере деген күйтөбүт. Билигин тогуз сынактаакпын, онун эки ханга төрүяхтаак, бургунастардаакпын.
Он был в Омбире на яхтах, этот он уже договор дантрал. Буня Хилеки Хорогор Мостага Итер и Кичахнай предприниматель, он на Сулганнан Джерктанар Бир Кахайства Бар, Манатаханан Касбир Дигал, Барус Юху Итер. Был Джон Джерктах Булутун, Юля Местетин Тахарара, кооператив Терненеравит. Он на хюсместе лег, котон тут там мы уйнег нахтар бытен, он на барахол бам бидге тут ухтах. Букурдук той дахтар тюрцелана сайнарыга бланнара киен. Нюргуяна Харчасова, Вячеслав Борисов, Саха телевидениете, Сунтар. Абайлугунур Галах Ортоскота Гарадер учутал Гаврил Григорьев Багалах оғылыр арбата техника күргогар хуйбута төрді сылгар барда. Педагог оғы илленке мегер жарыктағы туғалах дир, эби сайдар білетекенгер. Иті курдук 8 класс юрина чите Валера Новиков. Бейте оңырбут номну 6 сүйлетін көрдерер. Бүйініне кіне сортировкалыр, кері қоғы ұрастыр, қары қарбыр робот макеттерін оңырбут. Икі моторчиктан тұрыр. Бұ бастығы моторчик оны еккес. Бұ основной. Бұ бастығы ұрулыр. Еккес газ берер. Айнатын кіне. Он процессортан. Можно сказать, мозги. Курвокка улаттар бастыгы класстан фабилиан сылджалар. Уйс класска веренер Максим Саракумов, эмия қазды улелях. Бастыгы класстан джауын, бастан джескей леганан аняутам, онтан бу қара легаларынан. Оны ману лего нана тугамета аңырағы, машина ду тоқты, роботинген аңырау концепт, оны ману қамны ир тоқтары. Курухокка сылжан оғо толкуйдур жоғура, өй санаты дерингейді, билейте сатабыла сайдара сарбаға суақ. Эдер учутал айар үлелер сылынан, оғо ис күйіғын, билейтін сатабылын, иннекеге әрелляк кейіне сайынларан тахары болар. Робототехника олла үші өйден қастағаны предмет ахваттыр. Бұ компьютер өттінен рабол батық, инженер өттінен, например, тоқ өттінен. Строительство оттенен, хай конструктор был, да, все-таки, бастыгы очерет. Он физик оттенен, пластмасс, он изучает дир, кеге, тэге, бо, еще и катанах конструкция была, тахсы он хэбин дуин ден. Он еще и ден, химия, биология, эми бар. Иты курдык билинги кем эддебилинен салайтыран манны кругоктар баллара, оғы биле көрі сатырыгар, өй тарбақ көмөтінен тутан хабан веренер бағатын сайынларар, тулурдақ, жулурдақ боларыгар көгілюр. Екатерина Соломова, Саха телевидение, Абый. Саномы детенникер, все, хадери.